Slumpumperlikkies by C. Louis Leipold, read in Afrikaans for LibriVox.org by Jerry Retief. 1st September 2008, Durban, South Africa. Slumpumperlikkies by C. Louis Leipold. Nommer 1. Boomsingertjie, jy fluister die liewe lange dag geheimpies aan die keurbos waaroor die mure lag. Jy sanik so jou deuntjies eentonig op, jy sing van son op tot die son verdwyn en skemer ons omring. Boomsingertjie, ek wonder, ken jy ook my geheim? Vertel jy dit die keurbos, die mure ook op rym? Nommer 2. Daar waar die uitspan by die waboom so kaal staan op die veld, daar lê een half verskroeide blom, bleek deur die son, verdor en krom. Jy is nie daarop gesteld. Daar waar die kruispad langs die waboom verbygaan oor die veld, daar lê een uitgedroogde mol, half sonder vel en sonder wol. Jy is nie daarop gesteld. Hier in die dorp waar ons nou lewe, so ver nie van die veld, daar's baie uitgedroog en dom, daar's baie bleek, verdor en krom. Jy is daarop gesteld. Nommer 3. Van nood, ek sê vir jou, die mense pla my met jou story. Vertel my, ag jy was so hard, en nie geraak deur een memorie. Ek weet nie of die mense lieg, dis alles uit die ou swart doosie, maar jy is toch, miskien onreg, vir al ons mense nog een joosie. Van nood, jou tyd kom weer, al het jy ook maar net een greintjie van goedheid in jou, dis toch werd een lofspraak, is dit maar een lijntjie. Daar is geen mens so akelig goed, daar is geen vent so vals en swart, of in sy bors klop daar nog deur een brokkie van een mense hart. Van nood daar in jou graf, waar het die mense jou begrawe? Daar kan jy deurslaap tot die dag, as die geskiedenis jou kom lawe. Met lof en prysgeskal, en jou gedoend is nie meer as misdade, gereken worde gouverneur, met al jou papbroek hemerade. Nommer 4. Geef my een trouwring, geef my een vrou, geef my een babiekie, neem die rest vir jou. Wat wil jy met die trouwring? Wat wil jy met vrou? Wat wil jy met babiekie? Jy nog in die rou. Neem die werk as trouwring, neem jou land as vrou. Die toekoms as jou babiekie, dis genoeg vir jou. Nommer 5. Krulkop klonkie, waar vandaan kom jy hier so gauw-gauw aan? Van die hemel, krulkop klonkie, van die sterre, van die maan? Krulkop klonkie, is jou hart nog nie klaar nie, nog nie swart? Of is dit al lang verdor al, grys gemaak deur al die smart? Krulkop klonkie, as jy lag, vlug die donker uit die nacht, deur die achterdeur na buiten en dit skyn hier as die dag. Krulkop klonkie, wat wil jy op die wereld hier by my nou kom haal of lever, klonkie? Wat is hier te gee of kry? Krulkop klonkie, slaap gerus van die drome onbewus. Vroeg genoeg kry jy nachtmerrie. Wie sal jou dan, klonkie, sus? Nommer 6. Jy sê vir my, o boetie, wat moveer jou? Dink jy die mense lees jou versies? Glo ons het nog ander goed om oor te babbel en hou nie van slampamperkies hierboe. Nou goed, o boet, ek skryf nie vir jou nie. Die wind swaal sing, nou waarvoor moet hy sing? Vir jou en my? Nee, vraag die, vir homselwe. Net om hy iets moet sê, iets moet bring.
En ek ook, soos 'n windswaal, maak my versies. Nie maar vir jou, nie glad nie, want ek weet, jy hou mos nie van versies, jy wat trots is, omdat jy dink, jy het die wysheid beet. Ek sing net vir myself, uit puur verstrooiing, maar ek slam pamperliedjies net soos die. Een mens moet huil of lach, moet loop of stilsit, en ek moet versies maak, of praat, met wie? Nommer 7. Ek sing van die wind wat te keer gaan, ek sing van die reën wat daar val, ek sing van ons vaal ou Karooland, van blomme wat bloei by die wal, van water wat bruis oor die klippe, van duikers wat draf oor die veld, van voels wat daar sing in die bossies, maar nooit nie, nee, nooit nie van geld. Vir my sing maar liewers van blomme, van al wat die vlei laat verkleur, van al wat die sonskyn laat spartel, van voorjaar en najaar se geur. Vir my sing maar liefs van die water, van duikers wat draf oor die veld, van rotse en branders en wolke, maar nooit nie, nee, nooit nie van geld. Nommer 8. Ou boetie, slaan jou kop nie teen die prikkels, neem wat die lewe gee en maak ekskuusie, want anders word jou beste vriend jou vyand, en broei jy net maar stryd en ruzie. Ach nie, ou boetie, laat my maar slam pamper, somtyds is oorlog nog die beste vrede, diep in die klei daar steek die diamante, een mens moet grawe, dis die rede. Nommer 9. Een skoenlapper die vlieg daar bo en fladder oor die rose daar, ek sien hom en ek word gewaar, die son die skyn daar buite glo. Net nou was het nog wolkerig, en oute Adam het gesê, kleinbaas, ons sal weer donder hê. Ja, waarlik, baasie, kyk hoe dig. Nou is die wolke weg, die straal, so geel as goud, lê oor die rooi, die skoenlapper die speel weer mooi, en vlieg weer op om neer te daal. So is dit in ons wêreld, nou is alles weer so wolkerig, die toekoms swart met donker dig, dan sommer speel die son om jou. Nommer 10. Sekretaris voel met jou lange bene, met jou penne achter die ore styf, met jou stadige stappies, wat maak jy hier? Sekretaris voel met jou lange bene, met jou vaalgrys vere en lang, lang lyf, met jou groot, groot oë, wat maak jy hier? Nommer 11. Weer hoor ek iemand vra, wat meen jy dan daardeur om sulke versies op te maak, so sonder smaak of geur? Wat het ons met 'n voel, met blou en geel of groen, met sulke vrae, wat het ons, of jy ook, dan te doen? Vertel ons iets wat deug, iets wat 'n mens onthou, iets wat 'n mens van nut kan wees, wat beter pas vir jou. Ek het jou al gesê, ou boet, ek sing alleen. Verstaan jy daarvan niks? Nou ja, jy is nog nie gespeen. Nommer 12. Kriekie, jy wat op die solder saanik, wat het jy toch vir ons te vertel? Glo jy ouderwetse ou geheimpies? Is daar iets waarop jy achting stel? Of moet jy dag in, dag uit maar saanik, kriekie tot ek dol word van jou dreun? Is jou lofsang maar 'n kriekie klaaglied, en jou deentjie kriekie maar 'n kreun? Nommer 13. Klossies, jou bewe en bibber, is dan die aandlug so koud? Moet jou so teen die westewind koes? Sal hy vir julle die blou en die goud alles verwoes? Klossies, julle bewe en bibber, drink maar die son en wees bly. Goud, blou en rooi is die lewe,
en sag waai ons ou westewind koel oor die vlei. Nog is dit dag. Nommer 14. Twee dinge sê ek vir jou, ou boetie. Die een is, vergeet wat jy kan. Die ander, onthou wat jy moet, ou boetie. Is dit nou te veel vir 'n man? Twee dinge sê ek vandag vir myselfe. Die een is, onthou wat jy kan. Die ander, vergeet wat jy moet. Dis amper te veel om te verg van 'n man. Nommer 15. Gisterand in die maanlig daar buite, het ek stil op die seestrand gestaan, en die weerlig het bo op die ruite van die vensters geel vonke geslaan. En ver waar die see maar 'n lyn was, waar die hemel en sterre hom soen, waar die vloed kristalhelder en rein was, en die branders half wit en half groen, het ek weerlig gesien, op en neer gaan, as silwer en goud in die lug, as siele wat bo na die Heer gaan, stil, sonder 'n klag of 'n sug. Nommer 16. Nie maanlig meer, maar wolke oorals rond, die branders groot as berge, en die see kook oor en raas. Die hele lug is swart, swart as 'n kool, en diep swart as die mond van 'n spilonk by nag gesien, en hard slaan teen die see die donder en raas mee. Hier staan ek aan die strand, en om my woel see, donderslag en bliksem. Daar's 'n lig dig by die rotse, dis 'n skip se vuur, want op en neer dans hy daar, en ek voel, my hart het jammer vir die see se plig, en vir die skip se prys. Dis tog so duur. Vanmôre was die see weer stil, die strand gestrooi met seegras, maar met meer as gras, want daar was een, hy het sy prys betaal, en lê bankrot en brandarm op die sand, half met sy hand nog aan 'n houtblok vas, 'n lijk met ope oë, doodsbleek en vaal. Nommer 17. Dingaan, die Zulu, was 'n duivel, handlanger van die hel was hy. Hy het ons mense hard geteister, windmaker in sy dwinglandy. Dingaan, die Zulu, was 'n duivel, maar hy is lankal dood, en nou het ons geen mens wat ons kan teister, en toch sit ons nog in die rou. Nommer 18. Klim op met die slingerpad, klim op tot jy staan daar bo, waar jy al ons land in een oomblik vat, van die Suurveld af tot die Kaal Karoo. Klim op langs die slingerpad, klim op tot jy bo op staan en kyk hoe mooi ons wêreld is. Dan weet jou siel die waarheid, want jy is ryk. Nommer 19. Die see het juwele, robyne, so rooi as 'n korrel granaat. Die see het sy lyke, geraamtes van elke verdrinkte janmaat. Die see het sy skulpe, wat mooier as ooit ook een mens dit kan maak. Daar pronk in paleise van seegras, waar ewig die branders omkraak. Die see het 'n hart in die diepte, waar selfs nie 'n kreef kan bestaan, waar lewens nog laar as muggies gebore word om te vergaan. Daar setel sy siel, en dit uiter in elke verandering sy wil, verslinger die rotse, die branders, die see sal daar nimmer van gril, want ewig en altyd onsterflik is diep in die diepte sy krag, en laag in die land van sy lewe, 'n siel wat vir ewig kan wag. Nommer 20. Die see is wild, die see is blind, hy slaan so oor die rotse grof, ver af nog dreun sy donder dof, en oor hom huil die noordewind. Die wind is wild, die wind is kwaai, hy gons die bome deur, en breek die takke van die stam, en steek die haal by aan met sy lawaai. Die haal is wild,
Die haal is sterk, hy maak die see se branders glad, en stamp die koringvelde plat, en breek die sekretaars se vlerk. Nog wilder as die see in wind, nog strammer as die haalstorms nood, nog blinder as die drie, die dood, wat op jou voorkop sit, ou vriend. End of poem. This recording is in the public domain.念奴娇·赤壁怀古，作者苏轼，朗读语言中文。这是冯志宇为 LibriVox.org 所提供的录音。大江东去，浪淘尽，千古风流人物。故垒西边，人道是三国周郎赤壁。乱石穿空，惊涛拍岸，卷起千堆雪。江山如画，一时多少豪杰。遥想公瑾当年，小乔出嫁了，雄姿英发，羽扇纶巾，谈笑间樯橹灰飞烟灭。故国神游，多情应笑我，早生华发。人生如梦，一尊还酹江月。完。LibriVox 的录音是公众所有的。De laatste zomerroos, from the English by Thomas More, translated by J.J. L. ten Cate, and read in Dutch for LibriVox.org. Dis het laatste der roosjens dat bloeiend bleef staan, hun lieflijke zusteren zijn lang reeds vergaan. Geen bloem van hun maagschap, geen knopje onder het mos, herhaalt meer hun zuchtjens, weerkaatst meer hun blos. Nee, ik ga niet hardvochtig uw stengel voorbij. Zijn ze allen ontslapen, ontslaap dan, al zij. Zo strooi ik uw blaadjens al zachtkens daarheen, en meng ze met de assen der uwen dooreen. Zo ras moge ik volgen, als me alles begaf, als vriendschap en liefde me ontzonken in het graf. Als al wat ons lief was, in het stoflicht vergaard, wie bleef dan nog gaarne verlaten op aard? End of poem. This recording is in the public domain. De Wilgen, by C.S. Adema van Scheltema. Read in Dutch for LibriVox.org by Ernst Patinama, Amsterdam, the Netherlands. De Wilgen. Er waren in 7 wilgen in 1 boerenwei. Die droegen grote pruiken op hun oude harde houten kop en stonden op een rij. En hunne pruik met haren, die kwam nooit tot bedaren. Ze knikten al maar. Ja en nee, wat dat beduidde, wist er geen. Toen kwamen er heel veel vogeltjes, die bouwden daar hun nest. Die woonden allen paar aan paar en leefden leutig met elkaar en vonden het opperbest. En ieder zong een liedje van wiede wiede wietje. Maar al de wilgen riepen, och, wat schreeuwen daar die vogels toch. Toen kwam de wilde wervelwind, die ziet ze daar zo staan en draait zich 3 om en zeit. Wat is dat nou voor warmantigheid? En waait zo op ze aan. Eerst deden ze nog deftig, maar het werd hun gauw te heftig. Toen riepen ze alle door mekaar, o jeminee, wat is dat naar? Toen kwam een grote regenbui, die keek heel boos en zei, die pruiken vind ik veel te hoog, dat is geen fatsoen, die zijn te droog, daar moet wat water bij. De wilgen snikten en steenden, wat is dat nat? Ze weenden. O, riepen ze, met een lang gezicht, nee, dat vergeten we niet licht. Toen kwam een dikke bonte koe, die snoof zo eens en zei, wel, zo'n wilgenbladje mag ik graag, dat is juist goed voor een volle maag en voor een zwak gestel. Ik mag zeker van uw pruiken wel een kleinigheid gebruiken. De wilgen zuchten elkander toe, wat zeg je nou van zo'n koe?
Toen werd op het laatst een pruikenbol zo allerakeligst lang, dat iedereen van schrik wegliep. De vogels riepen piep, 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 en werden ook al bang. En ieder zei, wat vreselijk, dat zeker ongeneeslijk. De wilgen dachten, dat is juist fijn, bewijst dat wij van adel zijn. Toen kwam de boerenkapper aan, die had een lange schaar, en knipte met een grote hap, zomaar op eenmaal, knip, knip, knap, door al dat wilgenhaar. Zij schrokken zelf verbazend, maar de anderen lachten razend, en riepen allemaal brutaal, wat bennen jullie nou weer kaal? End of poem. This recording is in the public domain. L'étranger, de Charles Baudelaire, lu pour LibriVox.org par Sergio Baldelli à Rome, août 2008. Qui aimes-tu le mieux, homme énigmatique, dit ton père, ta mère, ta sœur ou ton frère? Je n'ai ni père, ni mère, ni sœur, ni frère. Tes amis? Vous, vous servez là d'une parole dont le sens m'est resté jusqu'à ce jour inconnu. Ta patrie, j'ignore sous quelle latitude elle est située. La beauté, je l'aimerais volontiers, déesse et immortelle. L'or, je le hais comme vous haïssez Dieu. Et qu'aimes-tu donc, extraordinaire étranger? J'aime les nuages qui passent là-bas, là-bas. Les merveilleux nuages. Fin du poème. Cet enregistrement est dans le domaine public. L'heure du berger, de Paul Verlaine, lu en français pour LibriVox.org par Sergio Baldelli, à Rome, août 2008. La lune est rouge au brumeux horizon. Dans un brouillard qui danse, la prairie s'endort fumeuse, et la grenouille crie par les joncs verts où circule un frisson. Les fleurs des eaux referment leurs corolles, des peupliers profilent au lointain, droits et serrés, leurs spectres incertains. Vers les buissons errent les lucioles. Les chats huants s'éveillent et sans bruit rament l'air noir avec leurs ailes lourdes, et le zénith s'emplit des lueurs sourdes, blanches, Vénus émerge et c'est la nuit. Fin du poème. Cet enregistrement est dans le domaine public. Le peuple juif, by Auguste Barthélemy, read in French for LibriVox.org by Ezwa, in Belgium, in August 2008. À Monsieur le Baron de Rothschild. Le peuple juif. On ne voit plus aucun reste, ni des anciens Assyriens, ni des anciens Mèdes, ni des anciens Perses, ni des anciens Grecs, ni même des anciens Romains. Les Juifs, qui ont été la proie de ces nations si célèbres dans les histoires, leur ont survécu. Et Dieu, en les conservant, nous tient en attente de ce qu'il veut faire encore des malheureux restes d'un peuple autrefois si favorisé. Bossuet, Discours sur l'histoire universelle. Ce n'est pas tout à fait une légende vaine, un conte inadmissible à la raison humaine, que cet homme frappé de l'empreinte de Dieu, citoyen de la terre, et proscrit de tout lieu, qui, sans pouvoir trouver un endroit pour sa tombe, demeure seul debout entre tout ce qui tombe, recommence toujours un chemin éternel, et traverse le monde, un bâton à la main. Cet être infatigable à parcourir sa route, ce marcheur immortel, n'existe pas sans doute. Non. Mais il est le type et l'emblème certain d'un grand peuple courbé sous le même destin, égarant comme lui sa fuite vagabonde, sa vie indestructible, à tous les coins du monde. Sans terre, sans état, sans royaume, et pourtant, sur 100 empires morts, toujours seul existant. Toujours comme Daniel sortant de la fournaise, toujours portant au front le sceau de la Genèse, et depuis 6000 ans à lui-même pareil. 6000 ans! C'est son âge et celui du soleil. Sans juger si sa race est élue ou maudite, en face d'un hébreu, quel penseur ne médite, n'examine, ne touche avec de saints frissons la race inamovible entre nous qui passons?
de trouble et de respect, l'antiquaire en tressaille. De quel métal est donc cette étrange médaille qui, dans Sichem frappée au coin de Jéhovah, a si bien conservé les traits qu'il y grava, intacte comme au jour qu'elle sortit du moule, malgré le frottement des nations en foule, infusible au milieu d'un cratère profond, de ce fatal creuset du temps où tout se fond. L'histoire explique tout, excepté ce mystère, cette énigme jetée aux sages de la terre, et qu'éternellement on chercherait en vain, à moins de feuilleter le volume divin, de mêler son esprit à celui du prophète, d'en demander le mot à celui qui l'a faite. Alors elle est visible au sens religieux. Sinon, c'est un problème à dessécher les yeux. Faut-il que cette image incessamment me suive? Quelle vitalité dans cette race juive! Quel peuple! Voyez-vous par quel puissant effort son pied tenace adhère au limon dont il sort? Comme le premier-né de la famille humaine, on dirait qu'il reçut le monde pour domaine, qu'il est maître et seigneur du terrain tout entier dont tout autre, en passant, n'est que l'usufruitier. Où ne trouve-t-on pas ces vestiges notoires? Sa sandale a marché dans toutes les histoires. À toutes les grandeurs, il a porté la main, à l'Asie, à la Grèce, au Colosse romain. Il a vu, dans sa longue et tragique épopée, Alexandre, Cyrus, Marc-Antoine, Pompée, le vieux Vespasien et son terrible fils. Les monts qu'il maçonna sont encore à Memphis. Les cités qu'il remplit sont toutes disparues. Oui, ce peuple qui passe aujourd'hui dans nos rues, qui converse avec nous, qui couche sous nos toits, chez le Perse et le Mède, habitait autrefois. Il errait en chantant sur sa harpe captive, dans Suse, dans Ragès, Babylone et Ninive. Ses lèvres se trempaient dans les ondes du Nil, du Tigre et de l'Euphrate, amères pour l'exil. Eh bien, de ces splendeurs qui nous semblent un rêve, de tous ces peuples forts par les lois et le glaive, plus riches, plus nombreux, plus florissants que lui, il ne reste pas même un atome aujourd'hui. Et lui, pauvre habitant d'une âpre solitude, lui, vaincu, ravagé, réduit en servitude, broyé par le marteau de 30 nations, promenant en tout lieu ses désolations, ô prodige, malgré les fers, le deuil, l'insulte, avec la même face, avec le même culte, portant encore aux mains les tables de sa loi, il est là, toujours là. Qu'on nous dise pourquoi. Mais que sert de compter ces antiques épreuves, ses exils continus avec les tribus veuves, son chemin de douleurs et de calamités, tous les tourments qu'il a subis et surmontés? Qu'est-ce pour lui d'avoir brisé tous ces obstacles? Un miracle plus grand que ses premiers miracles, et qui prouve encore mieux le principe puissant que le ciel infusa dans sa chair et son sang, un fait plus inouï, c'est de voir qu'il surnage après avoir franchi les flots du Moyen-Âge. Que ce peuple, réduit à son propre soutien, n'est pas tout disparu sous le monde chrétien. Quel renouvellement de maux et de traverses! Non, les Assyriens, les Mèdes, ni les Perses n'inventèrent jamais l'excès d'oppression que l'Europe versa sur les fils de Sion. Les vieux temps ne sont rien près de la nouvelle ère. Les saints inquisiteurs, instruments de colère, en ont plus mutilé, plus broyé sous leurs chars que les Antiochus et les Salmanazar. De leurs sanglants lambeaux, chaque terre est remplie. France, Espagne, Angleterre, Allemagne, Italie, le monde entier se ferme à leur sinistre abord ou s'ouvre devant eux pour leur donner la mort. Toute ville devient Ninive et Babylone. Là, sur leur tête impure, on cloue un bonnet jaune. Ici, comme un bétail, on les parque la nuit. D'infamantes clameurs, la foule les poursuit. On invente pour eux des impôts et des tailles. Pour l'or qu'on leur suppose, on fouille leurs entrailles. Ils expirent aux mains des peuples et des rois, par le fer, par le feu, par la corde et la croix. Impuissante fureur, inutile démence, loin d'avoir extirpé leur féconde semence, la rage des gentils, sous le fléau d'airain, en écrasant la paille, a fait bondir le grain. Comme au temps d'Aaron, le peuple israélite continue à porter l'arche cosmopolite. L'hosanna retentit dans l'Inde, à l'Occident, sous le septentrion, sous le soleil ardent. Rien n'est changé. La loi garde sa forme antique, telle qu'elle est par Dieu marquée au Lévitique. L'autel des saints parfums, le chandelier d'or pur, le propitiatoire, œuvre du fils de Hur, la double pierre où vit l'éternel décalogue, à la place prescrite orne la synagogue. La robe du grand prêtre a gardé tous ses plis,
sous le même taled, ils chantent recueillis. Leur bouche a retenu la langue modulée que parlaient leurs aïeux, que Dieu leur a parlé. Debout, les pieds chaussés, comme prêts à partir, ils célèbrent toujours le sanglant souvenir de ce festin pascal, le dernier qu'à la hâte ils mangèrent la nuit sur une rive ingrate. Et si l'homme qui fut leur guide 40 ans, l'homme qui porte au front 2 rayons éclatants, si Moïse aujourd'hui descendait de la nue ou sortait tout à coup de sa tombe inconnue, il trouverait son peuple ainsi qu'il l'a quitté, toujours distinct, toujours empreint d'antiquité. Il le reconnaîtrait à ses yeux, à ses gestes, à son profil convexe, à 100 traits manifestes. Le même qu'il mena par des chemins si longs du pays de Guessen au fortuné vallon. Celui pour qui sa verge, entre d'arides plaines, de la pierre d'Horeb, fit jaillir des fontaines. Celui qui, tant de fois, contre lui murmura dans les déserts de Sûr, de Sin et de Mara. Leurs destins sont changés. Qu'ils bénissent la France. Elle a sonné pour eux l'heure de délivrance. Elle s'est élevée au rôle glorieux que Cyrus accomplit en sauvant leurs aïeux. Dans un hymne d'amour, que leur bouche la nomme. Quand elle proclama les droits sacrés de l'homme, que son code immortel, par la raison dictée, des castes et des rangs raya l'iniquité, brisa des vieux abus la puissance factice, nul ne fut excepté du niveau de justice. L'astre qu'elle fit luire au monde ténébreux eut sa part de rayon pour le front des Hébreux. Refoulant au chaos les édits arbitraires, la liberté les fit nos égaux et nos frères, nous serra dans un même et saint embrassement. Ils ont justifié leur affranchissement. À peine ont-ils reçu, sur leur face ternie, ce soleil de la loi qui chasse l'agonie. À peine ont-ils ouvert leurs avides poumons au flot vivifiant de l'air que nous humons. Qu'ils ont prouvé comment l'homme se régénère, qu'ils ont développé ce type originaire, ces organes de feu, cet esprit d'Orient qui déroule le monde en le coloriant. Eux qui, jusqu'au pavé, courbaient leur humble tête, du monde social, ils atteignent le fait. Les voilà dans les arts devenus nos rivaux. La science jaillit de leur profond cerveau. Les Stern, les Jacobi, que la gloire distingue, ont rapproché de nous Pétersbourg et Göttingue. Salvator prend la plume, Yessi le burin, Pereira de Railway sillonne le terrain. Entre les noms marquants pour qui sa porte s'ouvre, Winterhalter, Lehmann prennent leur place au Louvre. Des torrents d'harmonie, en éclatant dans l'air, proclament Mendelssohn, Halévy, Meyerbeer. Aux voûtes du parquet, leur voix nous interroge. La robe judaïque a reçu l'épitoge. Jusqu'au palais Bourbon, où tout resplendit mieux, le Sanhédrin s'installe avec foule et crie mieux. Et sur l'antique scène, autrefois rebutée, où Racine soupire avec sa voix flûtée, où Corneille rugit ses larges vers romains, leur Rachel s'électrise au fracas de nos mains. Entre ces sommités, dont la tienne diffère, Rothschild, tu t'es ouvert une éminente sphère. Non parce que la bourse, océan orageux, tremble à ton quos ego dans ces terribles jeux, se condense de Naples au fond de la Baltique, mais comme un arc-boutant du monde politique. Les rois sont à genoux devant le financier. Quand leurs mains, déployant la balance d'acier, pèsent des nations la lourde destinée, du côté de ton nom, elle tombe inclinée. Au fond de ton comptoir, ces humbles grands vassaux viennent te marchander soldats, armes, vaisseaux. Sous peine de faillir, ils te restent fidèles. Londres, Vienne, Paris sont tes 3 citadelles qui te montrent de loin comme l'ombre d'Andorre et dominent l'Europe avec des boulettes d'or. L'homme qu'à ses hauteurs la Providence érige, quand il regarde en bas, est frappé de vertige. Ferme les yeux, recueille un moment tes esprits, médite sur un sort digne d'être compris. Remplis-toi d'une grande et pieuse pensée. Nulle chose ici-bas n'est au hasard lancée. Ce n'est pas en aveugle et sans combinaison que le Dieu d'Israël fit grandir ta maison, que, prodigue pour toi, pour les autres avares, sur les 12 tribus, il l'a mis comme un phare. Ce Dieu ne t'a choisi que pour son réservoir. L'excès des biens commande un excès de devoir. Nous ne le nions pas. Ta main est toujours prête à répandre l'aumône, ou publique, ou secrète. Dans une égale part, au fond de leur grenier, le juif et le chrétien reçoivent tes deniers. Tu souscris largement au public détresse. Jamais, en te quittant, les nobles patronesses ne serrent les cordons de leur sac de velours, sans qu'à leurs doigts gantés, ils paraissent plus lourds. Ce rôle t'assimile à des riches vulgaires,
Ce sont là des vertus qui n'appauvrissent guère, et qu'un simple bourgeois pratique indolemment afin d'édifier son arrondissement. D'un luxe intérieur, on dit que tu te pars. Quoi ? Des rideaux, des lits, des fauteuils en bois rare, des panneaux ciselés dans tes amples salons, des tapis où l'on craint d'imprimer les talons ? Quoi ? De cette splendeur, ton orgueil se contente ? Hé ! Quand tu la rendrais encore plus éclatante, quand du seuil de la porte à la cime des toits, l'or d'Ophir coulerait dans ton hôtel d'Artois. Que laisserais-tu donc, Rothschild, en cessant d'être, de ce pompeux amas que ton pied foule en maître, de ce faste où tes yeux se seraient tant complus ? Un bruit de banque, un nom de chiffre, rien de plus. Ose incruster ton nom ailleurs que sur le sable, sur des œuvres qui font la gloire impérissable. Dresse des monuments qui te feront bénir par le siècle qui passe et les temps à venir. Fonde des ateliers, gymnases populaires, des collèges nourris par tes larges salaires. Imite ce Beaujon qui, pour vivre au tombeau, bâtit un hôtel auprès de son château. Élève comme lui d'immuables auspices, glorieux de porter ton nom au frontispice. Sur l'inféconde lande et le fiévreux marais, fais croître des épis ou des ombrages frais. Aux arts déshérités, aux nobles industries, ouvre ces muséums, ces vastes galeries qui portèrent longtemps à de si hauts destins le nom des Médicis, orgueil des Florentins. Que dis-je ? Voici bien une œuvre plus immense, un plan que le vulgaire appellera démence, que ton bras vigoureux pourtant peut achever, que du moins le poète a le droit de rêver. À ton peuple semé sur tous les points du monde, fais entendre un appel, qu'il écoute et réponde. Que ce peuple à ton nom vienne se rallier. Montre-toi son Rothschild, son rouge bouclier, le bouclier des forts dont parle l'Écriture. Fais luire à son espoir une grandeur future, le retour vers le sol où tendent tous ses vœux, car la terre promise est à toi si tu veux. Achète la Syrie à la sublime porte, 20, 30 millions, ou même plus, qu'importe. Le sultan obéré bondira de plaisir de vendre ce lambeau qu'il a peine à saisir et dont le vain tribut qu'attendent ses mains vides est rongé tous les ans par des pachas avides. Sitôt que ces états te seraient dévolus, rassemblant sous ta main les émigrés élus, tu les ramènerais sur cette terre amie, comme Zorobabel, Esdras et Néhémie, non pas pour rebâtir les bibliques sommets des murs de Salomon détruits à tout jamais, mais pour édifier, au lieu de ce fantôme, un état social, république ou royaume, le règne pacifique et régénérateur d'un peuple commerçant, agricole et pasteur, offrant aux nations en foule convoquées des autels pour la croix, des temples, des mosquées. Ce que n'a pu l'Europe avec Dieu pour appui au siècle des croisés est possible aujourd'hui. Pourquoi l'œuvre de peine qu'on traitait d'utopie ne pourrait-elle pas avoir une copie ? Comme tu peux le faire, il acheta le sol où l'aigle américaine a pris un si haut vol. Ah, si je n'offre ici qu'un poétique rêve, en le formant du moins, l'âme heureuse s'élève. Il serait beau de voir ton peuple indépendant, instruit aux lois, aux mœurs, aux arts de l'Occident, étendre tout à coup sa race policée des plaines d'Ascalon jusqu'à Laodicée. Et ces mêmes proscrits dont le front soucieux eut, près de 2000 ans, le poids des autres cieux, avec ce même front, rayonnant de lumière, rendu par un prodige à leur terre première, redresser à ta voix un nouveau piédestal au colosse tombé du monde oriental. End of poem. This recording is in the public domain. Le Revenant de Charles Baudelaire. Read in French for LibriVox.org by Ernst Patinama. Comme les anges à l'œil fauve, je reviendrai dans ton alcôve. Et vers toi glisserai sans bruit avec les ombres de la nuit. Et je te donnerai, ma brune, des baisers froids comme la lune et des caresses de serpent autour d'une fosse rampant. Quand viendra le matin livide, tu trouveras ma place vide où jusqu'au soir il fera froid. Comme d'autres par la tendresse sur ta vie et sur ta jeunesse, moi, je veux régner par l'effroi. End of poem. This recording is in the public domain. Die Schlesische Weibe by Heinrich Heine.
read in German for LibriVox.org by Joseph Finkberg. Im düsten Auge kein Träne, sie sitzen am Webstuhl und fletschen die Zähne. Deutschland, wir weben dein Leichentuch, wir weben hinein den dreifachen Fluch, wir weben, wir weben. Ein Fluch dem Gott, zu dem wir gebeten, im Winters Kälte und Hungersnöten. Wir haben vergebens gehofft und geharrt, er hat uns geäfft, gefoppt und genarrt. Wir weben, wir weben. Ein Fluch dem König der Reichen, den unsere Elend nie konnte erweichen, der den letzten Groschen von uns erpresst und uns wie Hunde erschießen lässt. Wir weben, wir weben. Ein Fluch dem falschen Vaterlande, wo nur gedeihen Schmach und Schande, wo jede Blume früh geknickt, wo Fäulnis und Mode den Wurm erquickt. Wir weben, wir weben. Das Schiffchen fliegt, der Webstuhl kracht, wir weben emsig Tag und Nacht. Altdeutschland, wir weben dein Leichentuch, wir weben hinein den dreifachen Fluch. Wir weben, wir weben. End of poem. This recording is in the public domain. Alla luna di Giacomo Leopardi. Letto in italiano per LibriVox.org da Sergio Baldelli a Roma, agosto 2008. O graziosa luna, io mi rammento che, or volge l'anno, sovra questo colle io venia pien d'angoscia a rimirarti, e tu pendevi allor su quella selva, siccome or fai, che tutta la rischiari. Ma nebuloso e tremulo dal pianto che mi sorgea sul ciglio, alle mie luci il tuo volto apparia, che travagliosa era mia vita, ed è, né cangia stile, o mia diletta luna, e pur mi giova la ricordanza, e il noverar l'etate del mio dolore. Oh, come grato occorre nel tempo giovanil, quando ancor lungo la speme, e breve alla memoria il corso, il rimembrar delle passate cose, ancor che triste, e che l'affanno duri. Fine della poesia. Questa registrazione è nel pubblico dominio. La sera del dì di festa di Giacomo Leopardi. Letto per LibriVox.org da Sergio Baldelli a Roma, agosto 2008. Dolce e chiara è la notte e senza vento. E queta sovra i tetti e in mezzo agli orti posa la luna, e di lontan rivela serena ogni montagna. O donna mia, già tace ogni sentiero, e pei balconi rara traluce la notturna lampa. Tu dormi, che t'accolse agevol sonno nelle tue chete stanze, e non ti morde cura nessuna, e già non sai né pensi quanta piaga m'apristi in mezzo al petto. Tu dormi. Io questo ciel, che sì benigno appare in vista, a salutar m'affaccio, e l'antica natura onnipossente che mi fece all'affanno. A te la speme nego, mi disse, anche la speme, e d'altro non brilli in gli occhi tuoi se non di pianto. Questo dì fu solenne. Or da trastulli prendi riposo, e forse ti rimembra in sogno a quanti oggi piacesti e quanti piacquero a te. Non io, non già ch'io speri, al pensier ti ricorro. Intanto io chieggo quanto a viver mi resti, e qui per terra mi getto, e grido, e fremo. Oh giorni orrendi in così verde etate! Ai, per la via odo non lunge il solitario canto dell'artigian che riede a tarda notte dopo i sollazzi al suo povero ostello. E fieramente mi si stringe il core a pensar come tutto al mondo passa, e quasi orma non lascia,
ecco, è fuggito il di festivo, e dal festivo il giorno volgar succede, e se ne porta il tempo ogni umano accidente. Or dov'è il suono di quei popoli antichi? Or dov'è il grido dei nostri avi famosi, e il grande impero di quella Roma, e l'armi, e il fragorio che n'andò per la terra e l'oceano? Tutto è pace e silenzio, e tutto posa il mondo, e più di lor non si ragiona. Nella mia prima età, quando s'aspetta bramosamente il dì festivo, or poscia che egli era spento, io doloroso, in veglia, premea le piume, e dalla tarda notte un canto che s'udia per li sentieri, lontanando morire a poco, già similmente mi stringeva il core. Fine della poesia. Questa registrazione è nel pubblico dominio. Carmen 101 by Gaius Valerius Catullus, read in Latin for LibriVox.org by Daniel W. Multas per gentes et multa per equora vectus ad venio has miseras, frater, ad inferias, ut te postremo donarum munere mortis et mutamne quicquam alloquerer cinere. Quando quidem fortuna mihi te tabstulit ipsum, heu, miser indigne frater, adempte mihi, nunc tamen in terria haec, prisco quae more parentum tradita sunt tristi munerad inferias. Acipe, fraterno, multum manantia fletu, atquin perpetuum, frater, avatque vale. End of poem. This recording is in the public domain. Carmen 2 by Gaius Valerius Catullus, read in Latin for LibriVox.org by Daniel W. Passer, deliciae meae puellae, qui cum ludere, que min sinu tenere, cui primum digitum dara penti et acri solet incitare morsus, cum desiderio meum intenti, carum nescio quid lubet jocari et solaciolum sui doloris, credut hum gravis acquiescat ardor, tecum ludere, sicut ipsa possem, et tristis animi levare curas. End of poem. This recording is in the public domain. A Boneca, by Olavo Bilac, read in Portuguese for LibriVox.org by Arione. Deixando a bola e a peteca, com que ainda há pouco brincavam, por causa de uma boneca, duas meninas brigavam. Dizia a primeira, é minha, é minha, a outra gritava. E nenhuma se continha, nem a boneca largava. Quem mais sofria, coitada, era a boneca, já tinha toda a roupa estraçalhada e amarrotada a carinha. Tanto puxaram por ela, que a pobre rasgou-se ao meio, perdendo a estopa amarela que lhe formava o recheio. E, ao fim de tanta fadiga, voltando a bola e a peteca, ambas por causa da briga, ficaram sem a boneca. End of poem. This recording is in public domain. Ela, by Machado de Assis, read in Portuguese for LibriVox.org by Lucas Menezes. Ela, nunca vi, não sei se existe, uma deidade tão bela, que tem uns olhos brilhantes, como são os olhos dela. F.G. Braga. Seus olhos que brilham tanto, que prendem tão doce encanto, que prendem um casto amor, onde corri rara beleza, se esmerou a natureza com a meiguice e com primor.
suas faces purpurinas, de rubras cores divinas, de mago brilho e condão, meigas faces que harmonia, inspirada em doce poesia, ao meu terno coração. Sua boca, meiga e breve, onde um sorriso de leve com doçura se realiza, ornando por púrpura cor celestes lábios de amor que com neve se harmoniza. Com sua boca mimosa, solta voz harmoniosa que inspira ardente paixão. Dos lábios de querubim eu quiser ouvir um sim para alívio do coração. Vem, ó anjo de candura, fazer a dita aventura de minha alma sem vigor. Donzela, vem dar-lhe alento, faz-lhe gozar seu potento, dá-lhe um suspiro de amor. End of poem. This recording is in the public domain. Estátua, by Camilo Peçanha. Read in Portuguese for LibriVox.org by Daniel Barbosa. Cansei-me de tentar o teu segredo, no teu olhar sem cor, frio, escalpelo, o meu olhar quebrei a debatê-lo como a onda na crista de um rochedo. Segredo dessa alma e meu degredo e minha obsessão. Para bebê-lo fui teu lábio escolar num pesadelo por noites de pavor cheio de medo. E o meu ósculo ardente alucinado esfriou sobre o mármore correto desse entreaberto lábio gelado. Desse lábio de mármore discreto, severo como um túmulo fechado, sereno como um pélago quieto. End of the poem. This recording is in the public domain. Marabá, by Gonçalves Dias. Read in Portuguese for LibriVox.org by Leni, em Rio de Janeiro, Brasil. Eu vivo sozinha, ninguém me procura. Acaso feitura não sou de Tupá? Se algum dentre os homens de mim não se esconde, tu és, me responde, tu és Marabá. Meus olhos são garços, são cor das safiras, têm luz das estrelas, têm meigo brilhar. Imitam as nuvens de um céu anilado, as cores imitam das vagas do mar. Se algum dos guerreiros não foge a meus passos, teus olhos são garços, responde anojado, mas és Marabá. Quero antes uns olhos bem pretos, luzentes, uns olhos fulgentes, bem pretos, retintos, não cor da najá. É alvo meu rosto da alvura dos lírios, da cor das areias batidas do mar. As aves mais brancas, as conchas mais puras, não têm mais alvura, não têm mais brilhar. Se ainda me escuta meus agros delírios, és alva de lírios, sorrindo responde, mas és Marabá. Quero antes um rosto de jambo corado, um rosto crestado do sol do deserto, não flor de cajá. Meu colo de leve se encurva engraçado, como haste a pendente do cactus em flor. Mimosa, indolente, resvalo no prado, como um soluçado suspiro de amor. Eu amo a estatura flexível, ligeira, qual de uma palmeira, então me respondem, tu és Marabá. Quero antes o colo da ema orgulhosa, que pisa vaidosa, que as flores campinas governam de estar. Meus loiros cabelos em ondas se anelam, o oiro mais puro não tem seu fulgor. As brisas nos bosques de os ver se enamoram, de os ver tão formosos como um beija-flor. Mas eles respondem, teus longos cabelos são loiros, são belos, mas são anelados, tu és Marabá. Quero antes cabelos bem lisos, corridos, cabelos compridos, não cor do oiro fino, nem cor da najá. E as doces palavras que eu tinha cá dentro, a quem nas direi? O ramo da acácia na fronte de um homem jamais cingirei. Jamais um guerreiro da minha arazóia me desprenderá. Eu vivo sozinha, chorando, mesquinha, que sou Marabá. End of poem. This recording is in the public domain. Zu die Arbeiter freuen. By David Edelstadt. Read in Yiddish for LibriVox.org by Joseph Finkberg. Arbeiter freuen, leidende freuen. Freuen, was schmachten in Haus, in Fabrik. Was steht ihr von Weiden? Was hilft ihr nicht beuen dem Tempel von Freiheit, von menschlichen Glück? Helft uns, tragen dem Banner, dem Reuten, vorwärts durch Sturm, durch finstere Nacht. Helft uns, Wahrheit und Licht zu verbreiten zwischen unwissende elende Knecht. Helft uns, die Welt von ihr Schmutz erheben, alles opfern, was uns ist lieb, kämpfen zusammen, wie mächtige leben, für Freiheit, für Gleichheit, für unsere Prinzip.
Nicht einmal haben schon noble Frauen gemacht sitten Henker und Tron. Sie haben gezeigt, es mit kennen sie vertrauen, in bitterstem Sturm die Heilige von. Der Mond sich an ihre russische Schwester, der mordet für Freiheit von Zar, dem Vampir, vermatet bis deut in die steinere Neste, vergroben in Schnee in dem wüsten Sibir. Gedenkt ihr die Namen, die heilige Namen, Perovskaya, Helfmann, Ginsberg und noch Tausende, was pflegen sich schämen, zu tragen gehorsam den Sklavenjoch. Sie sehen in Sturm so heldisch gestanden, getragen in Finsternis Hoffnung und Licht, Rache genommen von wilden Tyrannen, stolz geguckt dem Teut in Gesicht. Gedenkt ihr sie? Doch so sehr Leben begeistern euch, ihr sollt mit der Volk lernen und denken, kämpfen und streben zu Freiheit und Glück vor dem Arbeitervolk. End of poem. This recording is in the public domain. The Collingham Ghost by Anonymous, read in a Yorkshire accent for LibriVox.org by Joseph Finkberg. I'll tell you about the Collingham Ghost, and a rare old ghost was he, for he could laugh and he could talk and run and jump and flee. He went about hither and thither and frightened some out of their wits. He frightened the parson as well as the clerk and lots beside them into fits. The poor old man what teak the toll at Collingham Bar for money a yar, he doesn't come out to open his yat for fear the ghosts would be near. He teak to his bed and there he laid for money a night and day. His yat was always wide open thrown and nain ever stopped to pay. Old Jerry what kept the public house and sell good yarl to all, cursed the ghost with hearty good will for near body stopped to call. It made sick a noise all round about that folks come far to see. Some said it was a dreadful thing, and some said 'twas a lee. Gamekeepers come with dogs and guns, thinking 'twas some comical beast, and they would either kill him or catch him or drive him away at least. See, into Lady Wood, right, they went. Yeah, beautiful, mainly neat. A lot of great men and a lot of rough dogs, and who, a poor ghost to eat. They waited lang. The ghost didn't come. They began to laugh and rail. If he come out of his den, says Jan, we'll clap a bit of salt off his tail. Nay, he knows better than turn out when we're here to watch him. He'd get a bullet through his lug or Mungo there would catch him. When close to their heads, with a terrible clatter, the ghost went whirring up, and all the woods he laughed and shouted, a bo-bo, bo-bo, woo-hoop, woo-hoop. The gamekeepers all tumbled down, their hair thrashed off their hat. They gaped and grinned and rolled about, and their hearts went pitter-pat. Their faces were white as honey clout, and they said never a word. They couldn't tell what the ghost was like, whether 'twas beast or bird. They stayed knit longer wood that night. Poor men were nivered after. They ran away home as fast as they could, and the dogs ran yelping after. The parson then, a learned man, said he would conjure the ghost, but he was sure it was ne'er winder and beast, but a spirit that was lost. All languages this parson knew, that ony man can chat in, the Hebrew, Greek, and Irish too, as well as Dutch and Latin. Oh, he could talk and read and preach, few men knew mair or better, and nearly all the books he read were printed in black letter. He read a night, he read a day, for making fit for his work, and when he thought he was quite up, he sent for the old clerk. The clerk was quickly by his side, he took but little fettling, and all he went with right good will to give the ghost a settling. Aye, off they set with all their might, nor stopped it thin or thick, the parson with his sark and book, and the clerk with a thick stick. At last, back side of the bank they stopped, where Wharf runs murmuring clear, our beautiful river, bright and fine, as only in wide Yorkshire. The parson then began to read, and read full loud and lang. The rabbits, they ran in and out, wondering what was wrang. The ghost was listening in a hole, and out he banged at last. The fluttering of his mighty wings was like a whirlwind blast. He laughed and shooted as he flew until the wild woods rang.
his hoo-hoo-hoot was never heard so loud and clear and strang. The parson, he fell backwards or into a bush of whins and lost his book and rave and sack and pricked his hands and shins. The clerk, he tried to run away but tumbled o'er his stick, and there he made a nasty smell where he did yell and thick. And lots of pranks this ghost he played that here I daren't tell, for if I did, folks would declare I was as ill as his hell. For 18 months in Mary stayed, and just did as he thought, for lord nor duke, parson nor clerk, he feared nor cared nought. After that time, he went away, just when it pleased hisself. But what he was, or where he come fra, ne'er mortal man can tell. End of poem. This recording is in the public domain.